Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, 15 tarík Marc, 2025. Aijjar hóboror surhí. UN or cif or sófor Rohingyar kemp. Mogor dai Rakhine Army toiyari, Rohingya ókkolore farat gulti dibor. WFP r elan, Bormar decóttolla racon homaibor. Bangladecor hókumotor toiyari Mogor dai loi taalukot goríbor. Bormar militarir zulum, decóttaré hátiyar dóraibor. Kemor kuta goitta Rohingyar mootor UN or cif or sófor. UN or dorhás, Bormar decóttaré modot gorí zaibor. UN Chief Secretary General Mister Antonio Guterres Bangladec Cox's Bazar toitte Rohingyar hálotore saibólla sófor goijjé de ibár modé Bangladecor hókumotor toitte Prime Minister Chief of Advisor Doctor Muhammad Yunus edde, héndilla Bangladecor military chief edde, héndilla Rohingyar mamalare diyan di zaibolla buli Doctor Rahman loiyó mocora goijjé de híyanor fúañti nai. Héndilla Rohingyar hálotor uore mocora goijjé de ibár modé lakor uore foijjonto Rohingya ókkol dola óiyo na. Héndilla kemor bútore duk fadde ar racon homi aiccé de nizor góror modé wafes cántir torof zai faribólla buli UN or cif or hañsé dorhás goijjé de híyanor fúañti nai. Héndilla UN or cif or zimmadar Mister Antonio Guterres or torfóttun Bangladec Cox's Bazar kemor bútore asé de Rohingya refugee lla mumikka international miliyo na Rohingyar uore racon faibolla de, insaniyotor modot faibolla de, Rohingyar uore kotole am de zulum goijjé de hínor uore sóiyi bisar roi faibolla buli international dai loi na mumikka ham gorí zaibo buliyó UN or cif or torfóttun biccácor sáñte elan goijjé. Héndilla Bangladecor hókumotor toitte Prime Minister Doctor Muhammad Yunus or torfóttun aiyédde bosóror modé Rohingya ókkol nizor górot zai fare de héndilla torika loi ham gorí zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Dhaka report. Myanmar Arakan State Maungdaw cóoror modé héndilla military council edde Mogor dai Rakhine Army loiyó na larái óilde ibár modé Rohingya ókkol toitte refugee boinnil de héndilla Rohingya ókkolore nizor farar townor modé 100or uore foijjonto Rohingya ókkolore wafes zaito diyé buliyó Mogor daiyor hotá hoiyé zimmadar torfóttun elan goijjé. Héndilla ehónor thaimor modé héndilla ARSA edde, RSO edde, ARA loi honó taallukot asé né nai híyanore talac gorí na farar modé maincóre saik gorí baade golai buliyó Maungdawr bútottun perecanir sáñte Arkan Times or modé report goijjé. Héndilla oinno aró fara ókkolor modé manúic ókkol toitte refugee asé de hítarareyó mac ibár furantir modé nizor farar modé gólibolla ezazot diya zaibo buliyó Mogor daiye elan goijjé de. Ére bútore Rakhine edde, Rohingya edde, Hindu edde, oinno koum ókkoloreyó farar modé gólti diyé. Héndilla ehónor thaimor modé kessú fara ókkolor modé line mine edde, héndilla farar etarafor hálot hóraf ónor zoriya mamala hínore talac goríyó zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. WFP World Food Program or Director Mister Dunford or torfóttun Bormar decóitta de Arakan State or bútore asé de héndilla maincólla becá beci perecani de dhoror hálotor modé mukabela gorá foré de héndilla hóbor ekkán WFP r torfóttun elan goijjé de híyanor modé héndilla Bormar bútore 10 lakor uore foijjonto maincólla buli WFP r dase racon homa haça zaibo buliyó director or torfóttun elan goijjé. Héndilla Arakan State or bútore lakor uore foijjonto maincóllayó racon homai félaibo de híyanor fúañti nai. Héndilla WFP r torfóttun noiya thiañ foicá no fanor zoriya Bormar decóittallayó WFP r racon haça zaibo buli hoi aiyédde April mac lóti cúru goríbar asé buliyó elan goijjé de híyanor fúañti nai. Héndilla Bormar bútore 5 bosóror nise asé de gura fuain edde, hámila óiye de maa boin edde, héndilla dud há de fuain edde, noromor hálotor modé asé de héndilla manúic 35,000ore modot gorí faribó de héndilla asé de híyanor fúañti nai. Aró 10 lakor uore foijjonto de Arkanor bútore asé de héndilla manúic ókkoloreyó mumikka modot gorá no zaibo ar racon homi aibó. Héndilla begór ói giyé de manúicolla buli beci luksánor hálotor modé mukabela gorá foribó de híyanor uoreyó aros goijjé. Yián óiye de WFP report. Bangladecor hókumotor toitte Prime Minister Doctor Muhammad Yunusor hókumotor zimmadar Shofikul Alomor torfóttun zibá Arakan State or bútore kobza gorí cóororé loi aiyé dé zibá Mogot dai Rakhine Army e loi dé Bangladecór hókumot loi na totaluk gorí zaibolla toiyarit loiyé buli yó Bangladecór hókumotor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti na. Bangladecór dé Arakan State or border side ore muúmikka perecani noóibolla dé héndilla Mogot dai dé Bangladecór hókumot loi talukot gorí ham gorí zaibo dé yíanor fúañti na. Héndilla Myanmar Arakan State or bútottun zulum hái Bangladecót foóñiccá dé héndilla Rohingya ókkolore yó Arakan State or modé dibolla buli Mogot dai loi na muúmikka hotá hoi zaibolla Bangladecór hókumote kucíc gorí ailé yó héndilla UN loi na Rohingya ókkolor uore luksán dé, perecani dé, right fa dé héndilla torika loi na Bangladecór hókumote nizor decót wafes donor modé kucíc gorí zaibor asé buli yó Cófikul Alomor torfóttun elan goijjé. Aró fúañti na Mogot dai loi talukot goríbolla buli tará kucícot asé buli yó hoiyé. Yián óiye dé Bangladesh report. Myanmar Military Council or toitte President Min Aung Hlaing or torfóttun 2021ot adamabazi gorí decóttar hókumotore cancel gorí power ore kop gorí nizor power ore thikai rakí zaibolla dé decóttar uore kotole amot dé zulumot dé héndilla power ore mozbut rakíbolla buli bekusur decótta ókkolore bola zuri dóri na hátiyar dóre military modé cámil gorá dé héndilla decótta beca beci luksanor hálotor modé asé buli yó PPNM, Political Prisoners Network Myanmar or daittor hóttun aziya elan goijjé. Military ye bola zuri decótta ókkolore dóri na hátiyar dóra dé híyanor modé international dé insaniyotor hókor daittor hóttun military uore kanuni torof action loibolla dé héndilla military ye óiya noiya mabala tiyo na héndilla lakor uore foijjonto decótta ókkolore bon gorí rakí ziyól mari mootor sáñza dé héndilla beca beci third degree torture ókkol beca beci zulum ói aiyér buli yó PPNM or torfóttun elan goijjé. Duniyair torfóttun military re saf dibolla yó aros. Yián óiye dé PPNM report. Bangladesh Cox's Bazar Rohingyar kemor hálotore saibolla buli UN or cífor zimmadar dé Bangladecór hókumotor zimmadar loiyó na Rohingyar kemor modé cúkkurbar din accíl dé thaimor modé lakor uore foijjonto Rohingya dola óiye na Rohingyar hálotore zanaibolla dé ar Rohingyar uore ki ki zulum ókkol óiye dé ín duniyair hañsé zanai fare dé héndilla torika loi na zoma goijjé dé iftari thaimor modé manúic beca beci kuta kuta ónor zoriya duizon Rohingyar entekal óiye buli hoiyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Entekal óiye dé hítarar nam dé Niyamatullah bafor nam Sabi Miya, héndilla kemp sairor, ar uggúa Asmatullah bafor nam Asatullah, híba yó kemp sairor, héndilla ar uggúa Kalim Ullah, zibá bafor nam Bashir Ahmad, héndilla Asmatullah, ar hítararé ehónor thaimor modé hospitalor modé foóñsai diyé buli yó héndilla Ukhiar fulicor zimmadar OC Muhammad Hussainor torfóttun elan goijjé. Héçe bítottun duizon Rohingyar zan giyói aró beca beci Rohingya ókkol norobonte ehón beca beci niyaic zade héndilla hálotor modé asé buli yó hoiyé. Yián óiye dé Dhaka report. Myanmar Military Council edde NUG r PDF edde oinno hátiyar dóijje dhaik ókkol loi larái soledde íbar modé Bormar bútore cótkora 90 percent or uore foijjonto zaga ókkolor modé kétkola gorí no fare dé héndilla manúic ókkol edde Bormar bútore tin borat gorí ek borat maincólla beca beci modotor zoruri buli yó UN or torfóttun elan goijjé. Bormar Arakan State lóti cúru gorí duk fadde héndilla manúic ókkolore soil héndilla dana tel héndilla zorurot lagedde sisin foóñsaibolla de ar modot gorí zaibolla de muúmikká modotin baron beca beci zoruri buli yó UN or torfóttun elan goijjé. Bormar bútore muúmikká UN or torfóttun modot foóñsai no faredde óile decóitta ókkolor beca beci zanedde hána fina loidde biyaram loi beci duk fabo de híyanor fúañti duniyair torfóttun Bormar maa bolaré de Bormar decóitta ókkolore modot goron beci zoruri buli yó hoiyé. Yián óiye de UN report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.